Ọyẹ. Ọyẹ sẹ. Wẹ ne dia? Ah, ire o. Ah, ọ ma ghe gha rrọọ lele vbene a na te ma fẹfẹ. Dede wa rre. Ebe ne baba rre ma rre na. Iyo, Osa, Osa, mẹ ya ma vbe tama mwẹ. Mẹ wa rre. Ọyẹ. Ọyẹ sẹ. Iyo, wẹ wa mose. Wẹ vbe ne ẹvbo wa, wẹ vbe kolo wa. Kuyọ. Ire baba wẹ. Ọyẹ, mẹ gia try ma vbe gbe vbe akota na. Akota. But na kpa mẹ vbe owa na. Ẹhẹn. Vbe ọ rre, khama ise mwa o. Okay. Kọ. Kọ brother. Ii, tuan. Kọ brother. Samuel rre owa. Ah, Itohan, wẹ ye na? Ọyẹ sẹ, kọ brother. Samuel rre owa? Ẹ o, ọ ladian ban, wẹ iran ya gbe bọ. Ah, wẹ iran ya gbe bọ. Ẹdẹ ne uwẹ rre yi? De ọ te rre rre. Ah, oyo. Wẹ wa mose. Eni ya ta khian. Ah, la, la, agbẹnẹ nọkpa ya miẹn egbe la. Okay. Ẹ ni bu iran sẹ studio na. Okay. Oyo. Yeah. Mama. Okay. Gu mwẹ miẹn wẹ vbene iran vbe ladian na, wẹ wa vbe rhie ukpọn vbe kpa owa rre. Gu mwẹ do vba wẹ owa. Mama wẹ. Ẹhẹn, brother, ne I la Indomie nia. Indomie, wẹ vbe Indomie. U vbe bẹghe Indomie ne I viọ ye owa nẹ, ọ ma. Leva vbọ. Wọn, u rhie ẹgọ ọkpa ba ẹre. Brother, ẹgọ ọkpa ni gha wẹ, I wa rhie ọkpa ba ẹre ne ọ gha ghe ma vbe wẹ. Ọ ma rhie ba ẹre. Okay, brother, dede rre o. Ọ ma. Bye bye. Owa rrie wa kede. Dẹ ye Osasu, wa ru. Wa le evbare nẹ. Wa le vbe nẹ? Wa le. Sague, vbene I ghe wẹ na, turn back. Oh, brother, ma ebe gbe na si ebe na. Jesi vbe wẹ ju egbe. Wa tie ebe. Ikpagbo ẹ Sague. Iye. Ehe, biẹka na. Okay. Odẹ ye Osasu, odẹ ye Osasu wa jo na. Emwi rre ototọ ẹre. Odẹ iran pian biẹka na nẹ. Iran pian ẹre nẹ, iran pian ẹre nẹ. Ovbi Esther mwẹ ne ọ jo ne ọ wa gbọn mwẹ yẹn, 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 yẹn. Ẹhẹn, emwi ne ọ ta. Vbene radio ivbi efu na ne iran na erhunmwu khiẹn, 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 khiẹn. Ẹhẹn o. Ọ wẹ gia rre odẹ ye Osasu, gia rre odẹ ye Osasu. Iran pian biẹka na nẹ vbe odọ. Osague, I ma yayi uwa idẹgbe la ẹvbo na. Ma yayi. Wa khian wa ye owa rre. Ọmọ wẹ khian, ne imẹ ke wa ya oku wẹ gbọn, wẹ vbe rhie, wa ya oku wẹ, yo obo di ra, yo obo di ye wẹ gbọn, wẹ mẹ imẹ la ku wẹ. Ọnọ so na ke mu mẹ ya ba. Ẹ te ima vbe da wẹ ji na. Ya, ẹ te vbe da wẹ ji. Ẹ, ikọ ma nọ wẹ ji. Ẹ? Isẹ ha, ọ ghẹ zọ, ẹ de ru mẹ vbe wa vbe gbe, wa rria ru mẹ mẹ. Izẹ ya gun wẹ, gun wẹ, gun wẹ, gun wẹ. Ọtẹn aro wa Osamu ya rre, imẹ ya ya gun wẹ gun wẹ. Iran gbe gun efi do dọ, ighẹ wẹ ọkpa rre, iran nẹ ọtẹn o, àbúrò wa, na o de o, de ne a de mi, ene wa ya de, like wẹ, ọgbe na wẹ ke wa rrọọ, u mẹ fa wa rrie wẹ kan kpuru, ba ọlọ. La wo do wẹ nọ khian, fẹ mẹ a de kan. Hey, ọna wa ke zuẹn, wa i like e. Ya du kpọn nuẹn, a di bata nuẹn. U na vbe a rre do, u na vbe call mwẹ, I vbe rhie igho guẹ, e biscuit vbe ya fẹfẹ wa dẹlẹ ya nuẹn. E bu wẹ ya nuẹn wa ghe na, ọ wa do ladian, ya rhie better ye nuẹn. Aro vbe vberriọ ni vbe isikẹ mwẹ. Wẹ ọmọ, avbe iwa vbe otọ ẹgbo ya fẹfẹ ni bun biẹlẹ fian ọmọ nẹ. Wa mu rre ba ba sumẹ nẹ, wa ba like, da vbe ni. Eh? Wẹ ni ni wu na, ah? Mu wẹ khian, ne ya ma wẹ, eh? Ya vbe gue, a vbe zu wẹ, u vbe kpa, ne uwẹ wa ghe na. Enjoyment nọ. Uwa ghi ma. Ma, baba na rre nẹ. Te mwẹ aro ma na miẹn mwẹ vbe uwa gbe mwẹ. Uri, ẹrerere. Ya gba koko sẹ ọmọ ima. Ya eso eva ni, igho ni ye ni ye gbe ni, ya lu nuẹn. Ya dee. Ọsẹ mwẹ idibọ ma ne miẹn mwẹ vbo. Ẹ o ma mẹ tu ya dee ni, a rre baba na. Tuma, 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 my baby. Ọsẹ mwẹ ayo dọnọ gbe bọọlu, mẹ ma gbe o, de ko kpọgọ mẹ vbo. Ọtẹn sha, iran ye, emwi ye vbe dee, ọtẹn nokhuo. Isha, take okay, say na. Iyo ya, my brother. Ma easy. Ẹ wo papa, uwe gbọdọ lẹ vbe ya. Uwe gbọdọ lẹ vbe ya. Ọtẹn boyfriend ọmọ ya o. Wẹ a na guan vbe ọtẹn boyfriend ọmọ. Uwi ya, ẹ boyfriend ọmọ ya. Kughi wa mi ni otu we wa zo sẹ ne boyfriend. Ẹ wẹ nọ sa fence. Wẹ a na guan vbe, vbene ọtẹn mwẹ ni ye ne uwẹ na miẹn ni ya ro, wẹ sẹtin ya sunu wẹ fi ẹre. Na fi ẹre. Wẹ sẹtin ya sunu wẹ na miẹn ni ya ro, wẹ fi ẹre. Ẹ, ọtẹn ye vbe rriọ ni. Ọ ghi wa gele wa sẹ nọ tu wẹ. Ẹ, I wa vẹ bọ nẹ, ọ ma ya. I wa rẹ ti wa rẹ bọ yẹ, bọ wa fọn nẹ. I. Iran wa khama wẹ tota I wa kpa I wa na rẹ vbe ọ, iran wa kpa owa, iran vbe do ya vbe owa. Ne uwẹ gẹ ne uwẹ friend lọ sẹ vbe ọtẹn wẹ, ne uwẹ friend ni. Ẹ, ọtẹn mwẹ ke mwẹ egbe nọ kpọlọ. Ẹ. Ẹhẹn, ọnii na mwẹ egbe nọ. Ẹ, egbe nọ kpọlọ rriẹ. Iran otu ọkpa na. Bẹ mi nọ ta. Ai! But ọtẹn mwẹ ya, tell you what we like, one side dey shout. Unu ẹmwẹ ne imẹ a tete wẹ wa da vẹ overthrow mwẹ. Wẹ. Rhunmwuda ọna, ọ na mu uwa rre. Dọna wa mu uwa rre, wa do a rrie owa. Ọsẹ, ọsẹ. Wa do a rrie owa, wa do a rrie owa. Oge ne nu ẹzẹ yọ re. Ẹ gu ya re ye vbe gu wẹ gbọgbọ. Wa wọ mẹ o. Soja na wa pa o. Ẹ ba vbe gu wẹ vbe gbọgbọ. Ẹ o, ẹ o, nọ i kan mwẹ, mẹ ọtẹn mwẹ, a gẹdẹ tọ ni sisi kẹkẹ ni ye. De nọ, ẹ, Ọma, ọnise, ọnise. Ọma. Okay, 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 ma i ye tọ tuẹ. Ah, ọ khẹke na vbe wẹ ẹmwẹ na. Wa wẹ ẹmwẹ, ẹ ne uwa ta wẹ rre, wa wẹ ẹmwẹ, wa wẹ ẹmwẹ, ne uwa gba zọ sẹ. Ẹ o, a wẹ ọghọ ni u ti kọda wa zi. Mudia. Ọsẹ, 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 ọsẹ. Ọsẹ. Aga kọlọ na ya rre ga. Ee, wa hẹn wa kọlọ. Imẹ wa Mosi. Ne ọ de na rre ukpẹ mudia. Ne de na rre Mosi. Ẹ ghi Mosi sẹ vbe rre. Ne ọ te vbe te ma vbe ghi Mosi. Ẹ o, avbe brother mẹ wa wa ne iran wẹ gidigidi, mẹ wa ghi iran wọ, avbe brother mẹ ne ọ kpọ ne ọ rọ nọ. Ani mẹ ma ghi iran like mwẹ. Ya wa kue iran ẹre o. Ah, ani mẹ ghi brother mẹ, ya wa keep a secret. Ọkhọ nọ ye nọ. Tohan. Sir? Ne uwa gba talọ. Tohan, uwẹ rhie fua? Mẹ. I rhie fua o, I rhie fua ẹ. The secret ne uwa take. Wẹ ọkpa wa gue talọ, vbọ sunu? I talọ. Ọ mwẹ ima ghi ne na talọ, wẹ ọta na ghi talọ, mẹ ma te ka rẹn. De emwi ne uwẹ ihọn ban na wẹ u khian tama mwẹ. Vbọ nian? I talọ o, ẹ mọ kpa rre emwa na la ne na talọ. Ọma o, wọ nọ nọ mu, a rhie ra gun. Mẹ rẹn ghe rọ ni ọ vbe ya wẹ rre, ẹ tu wi talọ, emwi ne uwa ba dia. A rhie ra gun. La ọsẹ wẹ do wẹ ne uwa khian. Wọ ni, wẹ jọ ẹ. Ọtẹn ni a vbe dọn. Ọgẹ tuntun, ọtẹn ere baba na. Ere baba. Ah, uwẹ mọ ọtẹn. I te mu ẹ. Ẹ wẹ ni mama wọ nẹ, mẹ nẹ gie ọtẹn dede wa ẹ, ẹ gie dede wa ẹ, ye, gie dede wa ẹ. I, ẹhẹn, o, imẹ vbe keep a secret. Ọbọ wẹ so wọn ẹ. But vbene uwẹ do awẹ, ne uwẹ do ya. Forget me. Ọ rre bọ nua. Ẹ jọ ẹ, but do wẹ nua khian. Ose, do wẹ nua khian kọ. Wẹ nua rrie owa. Ọma, abi na wa rrie owa, mẹ na wa rrie owa. I, te mwẹ wẹ ne I levba ẹre ya lẹ fo. Ẹkpẹvba, ẹkpẹvba. Wẹ ma ka vbe vbe na wẹ, a wẹ ye ẹfufu mu na, gu mẹ ka levba ẹre nẹ, ya lẹ nẹ, but irẹn vbene a vbe ya kpa. Ọsẹ ne u do a khian. Ọsẹ. Ya gha khẹ wẹ o. A khian. Ya gha khẹ wẹ o. Iji, iji wa wọ. Kai, ebo na ẹ. Ọfọ. Ha? Wọn i wa gbe yẹn na ẹ. Ijo. Kai. Osamudia wa ghi le fua nẹ. Ọ wa babo tiọn, babo tiọn, babo tiọn rre. Ọ mẹ wọn na baba, ọ rhie asẹ. Ẹzẹ yọ, wẹ ma bẹghe emwi ne ọ tama, wẹ dọghe irẹn na rhie, irẹn wa rhie, ọ tẹ mẹ wo. Ẹzẹ yọ, ẹzẹ nọ ma ma, ọ babo tiọn. Ẹ ya ba mẹ wa. Ne uwẹ gele a ta vbe ẹdẹ ne uwẹ gele wa vbe tie mẹ sẹ. Ọ dọghe nọ ghe wẹ. Ya gha ma wẹ, a wẹ wẹ tie. I ma zuọ, a gbe iwẹn da ni. Ah. Yẹi, ọtiọnrẹn nọ vbe body ọdọ. Body ọdọ. I, wẹ ne sikọ ẹdẹ. Oh, yeah, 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 we. Wa gbọn ni khin. Ede, ite tu a vbe mu na wẹ a advice wẹ, ẹ jo, my brother. Wẹ a wa uye na, wẹ a wa uye na, nọ mẹ, wẹ mẹ class babe ni mẹ mu vbe do. Egbe wa wọ mẹ o. A gbe iwẹn ni, ne khuẹ ni. A wẹ mẹ a. Osamudia, a wa vbe khama Osamudia vbe ẹdẹ wẹ ọtiẹn Mose. A wa ru gba, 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 vbe kita rọ biẹ ọmọ kpa. Ẹzẹ yọ, yọ ni Mike nọ kia ye. Mọ ya gbọn nọ ma ma ni wẹ. Awa. Wa, egbe nọ yọ ni, a vbe yo bọ egbe mwẹ ni yeye. Ọkhọn ni wa fifi lele mi, wa kie da wẹ mẹ. Ah, emwi mẹ vbe kpagbe ma wẹ. Awa, ẹ ya wẹ. Ọ, ya vbe ru wa, vbe ru ta ra, ya rọ ọriọ vbe rriọ. Wẹ wa uye nọ nọ mẹ, mẹ. Ẹ wẹ. La. Ọ ma gbọn, ọ ma gbọn, ya wẹ, ya wẹ. Gbe, mami, egbe wa vbe nọ ni. Enu do, wa do si ko, enu wa do ali, ọ do miẹn wẹ fo. Wẹ ma te yẹn. Ẹ kha wẹ ọtiẹn, ọsi ọtiẹn nọ jọ, ọ wa bu wẹ fo. Mẹ vbe, Ọ wa tie wẹ, you dey craze. Evba wa last one, wa sọ na tie mẹ. Ẹ wẹ, wetin God dey call me for now? Ẹ wẹ, ọ miẹn wẹ fo nẹ. Ọ miẹn wẹ fo nẹ. Ọ nọ ama nẹ. Ọ mẹ vbe si ke yẹn. Ẹ wọ ka bọ mẹ body odọ, ye ya wo wa. Ọ ma wẹ vbe sikọ ẹre o, ẹne body odọ do a wu ya lele wẹ. Mẹ, I dey craze. I dey mad. Ama. Gbọn vbe yọ ni mẹ sikọ ẹre. Mẹ, u ya ghẹ sẹ, wẹ rhunmwuda ọtiẹn wẹ ọ ya sẹ evba ni ọ tuọ mwẹ. I gha khuẹn nian. Mẹ ọ do miẹn mwẹ fo. Ibiẹka ne kherhe kherhe nẹ, ne ọ ma sẹ wẹ. Ọ na su wẹ, ọ na levba rrie owa. I do alilọ ni yan kan. Ọsẹ, na mu ẹ, Osamudia wa vbe kata, kata, kata. Uwẹ zẹ yọ, ẹ. Ẹ o. Osamudia, vbene ọ ba bọ tiọn, ẹ nọ wẹ, nene ọ tiọn, ẹ, nene ọ tiọn, a mu ẹko. Ẹ o. U de ni vbe ẹmwẹ ni, I de rẹn ni ya nẹ. Wẹ la rre vbe yu odọ yi. I de. Aba gbọrọ sọ, gbọrọ sọ. Alabẹvbo. Ah, ya vbe ke. Wa vbe ke dee. I Kọghe Osasu. A gualọ ruẹ sẹ owa miẹn ruẹ. Egbe wa wọ mwẹ. Yọ nẹ vbe obọ egbe. Kọghe Osasu dee. I ma khama ruẹ, I na mu dọ wa vbe die na. Okha ẹban, mẹ na wa ya muan. Iye mwẹ. Iya, uwa, mẹ ma sẹ ne ọ mu okhuo a. Uwa wẹ vbe okhuo wa sẹ gbe. Mẹ ma sẹ ne ọ mu okhuo a. Wa sika mu okhuo, ewu ya pa dayi. Ẹzọ yo. Ọtẹn rẹ wa, ọtẹn rẹ wa kan. Uwẹ na guan, ẹ na wẹ ke, wẹ na wẹ ma Osasu, eri ma ye vbe ẹvbo. Ọ ma, eri wẹ, eri wa ta. Ọ ye na na, wẹ, uwẹ rre wa. Mẹ rre wa na. Okhuo khian vbe agba ọghọ tuẹn. Wẹ, o gba ọghọ Osasu fo nẹ. Ẹ? Ọtiẹn nọ khian gha gba, ọ khian rhie ọtiẹn nọ na gba ọghẹ. Ovbi ọkhan nọ. Wẹ, wẹ. Ẹ tu wa ba, ẹ tu wa, ọmọ ẹkẹ wa rre ba. Avbe ẹkẹ rhie. Ẹ wa, ẹ wa. Ọ ma. Uwa mwẹ rhọkpa wa ta. Vbe avbe ji mẹ wa like ọtiẹn, ọtiẹn ni mu ẹko nẹ. Ide ma na like ọtiẹn nọ. Ẹ, iwe ide ma na like ẹre nọ. Wẹ vbe de, kodo ni wa de, ne imẹ ya de wẹ, wẹ vbe de ẹghẹ ọmwa. Ọ ta lọ khian na, ẹ. Ọ nia, I ta na, wa rẹn ke na wa abortion rẹ. Abortion. Ya tẹ ma gbọn na, wa gie. Mo ja nẹ, ọ tue mu ẹko a? Wa ya abortion ya wẹ. Ọ te mwẹ gha mu ẹko, mẹ wa wu. Ẹhẹn. Ai, wa mu ẹko na, wa so yi na. Osasu wa wan. Amunẹ. Ọ na khuan ikpọta nu nọ, de na wa nọ mu nẹ. Ẹ na wẹ ma Osasu eri ma ye ẹvbo na. Osasu wa wan, mu nẹ. Wẹ koro Osasu. Ẹ wa si ẹre nọ, wa wa biẹ. Wẹ, unu wa. Ẹ? Unu wa, ni si a. Ẹ tu sẹ nọ. Mẹ sẹ nọ biẹ. Ẹ tu sẹ nọ rhie okhuo, ọ na friend kẹ. Mẹ du wa wi obọ mẹ, wa wi obọ mẹ. Ma na gualọ wẹ khian wa lekọna, lekọna, lekọna. Eba wẹ be, eba wẹ be, result nọ. Wa wa. Unu na zẹ ima, ukpa vbe field a gualọ wẹ, aso wẹ wa za wa o. Ebe nọ isun nẹ na, solution, I kẹkẹ na find na wa ye solution mẹ. Wẹ mẹ wa. Are, aguẹ guan wa. Wa gu mẹ zio ni mẹ kina mu, I ma sẹ nọ biẹ nian. Wẹ do họn ma wẹ khian wẹ ma gu wẹ zio. Egbe wọ mwẹ, ekọna kọna na miẹn wa ya de, wa a gualọ wẹ khian. Eno ina sunu na, na ba find solution. A miẹn nẹ miẹn, a miẹn nẹ miẹn, wa re, vbene wa vbe ọsẹ na, wa vbe find solution, wa gie. Ọsẹ hia na te khian kpaba. Igho rọ nọ ya wẹ. Igho kere gu ẹn, sokpan ima ọni igho na wẹ na, ima wẹ dẹ. Ẹ, de 15,000 yi na. Fi. Wẹ ke iran na wẹ vbe gu ẹn wa, Ẹdo mẹ na ke iran na mobọ wa, mẹ wa vbe dọzọ ni wa wẹ vbe. 5,000 naira kpatẹ kan. Iyobọ ma ye nuẹn. Ya do to a, na tama 50,000. Ẹ o, wẹ mẹ ye police mu evba ni. Mudia, mudia, wẹ ke iran na wẹ de abortion, de Ẹdo mẹ na iran na wẹ, mẹ wa vbe dọtọ wa. Ẹ ti mẹ bọbọ vbe do ya wẹ sẹ na, mẹ 5,000 i wa rre wa, 5,000 na kpa kan wa gbẹn wa. Ẹ ti wi vbe ya rrie Ẹdo vbe ya. U ma mu egbe agbọn. Ma si kọ da. La ọ, si wa tie mẹ vbe. Ọ vbe ya na, ọ vbe yẹn mọ ma 15,000, ọ ma digba gbe na. Hai! Ẹ gua ọ, ẹ gbe iyobọ vbe ya na. Awa, you no come when you dey there, when you dey do. Ya khian. Òun náà wẹ ara rí èrè ọ. Wa lè kọ́nà, wa lè kọ́nà, lè kọ́nà ládàá. Bọ́sì ló máa ń lọ aba, ń lọ aba. Ọ rí èrè ọ. Aba, o máa ń lọ aba. Skin. Ọ rí egbe ta ẹ ma. Ẹ̀rí, ẹ̀rí. Samuja, so, erha uwa wa vbe sẹ. Mẹ wa, ọsẹ mwẹ wa wa vbe ni. Problem sunu na, wa ya deba mwẹ ni ma koko solve. Wẹ ṣe wẹ mọ ẹmẹ mi avẹ. Skin to skin, wẹ ṣe wẹ mọ ẹmẹ mi avẹ. Tama vbe dẹ na wẹ I lu ẹ, I lu ẹ, a be gu mwẹ lu aba wẹ, ọ wẹ ne I lu egbe kan, ọ sunu nẹ. Wẹ ọmwa na tọla sẹ, ọ na vbe a bian nẹ, ẹ vbe khuẹn na, emwi ya fẹfẹ wa wia suẹ. Wẹ okpia nẹ. Sister, ẹnu rẹ na ka yi mẹ okpia. Ee, kẹrẹ o. Ọni nọ wẹ u guaviọ. Sister, vbe guaviọ? You have guaviọ. Eh? Wa ru wa, wa guaviọ, wa guaviọ, wa guaviọ. Oh, where do you She's pregnant. Ato is pregnant. Eh? Tuan. Okay, ọni gba na. Samu, Samu. Ọni sẹ ti gba ọdẹn na. Samu. Ọdẹn na. Tuan. Ẹ ma ta ọta ma. Eh, tu egbe o ka. Samu, what's your name? Ugbe rẹ, to ọwọ wi. Uwa nọ taba na tọn wa u wa u. Ọhan na, she's pregnant. Tohan. Tohan, mu ẹko nuẹn. Tohan. Sir. U ma na tama ọmwa ne ọ mu ẹko nuẹn, I wa rhie ohun ya, I wa rhie si okẹn na, Tohan, a mu ẹko nuẹn. Tohan, mu ẹko nuẹn, guọna. Oh, what the fuck? Ọnise, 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 ọnise. Tohan, mu ẹko nuẹn. A mu ẹko nuẹn yi. Tohan, wẹ guan mu ẹko nuẹn wẹ. Gẹ ko, gẹ, ndia. A ko nọ ta, wọn, a ko nọ ta. A mu ẹko nuẹn. U ma na tama ọmwa ne ọ mu ẹko nuẹn. Vbene a ya gbe emwa na baba na rẹn, o believe wẹ. Tohan, mu ẹko nuẹn, wẹ ma si nẹ. Iba ko nuẹn, ma ki guan. Itohan, I wẹ dọmwa ne ọ mu ẹko nuẹn. Wẹ guan, guafiọ. La mu na gọdọ nọ ta ni. Egbe vbe gualọ ẹre ya. Dọmwa nọ ni bọda odọ. Ọmwa vbe. Ilé bọda. Dọmwa nọ ni bọda odọ. Egbe wa wọ mwẹ. Iran eva. Ee! Wa lẹ rrie, wa lẹ a. Wa lẹ rrie. Ọsẹ mwẹ do nẹ mọ ẹ, ọ ma sa rre. Ọwẹ, ọwẹ wa eva mu ẹko nuẹn. Tuomẹ. Utuomẹ, mẹ, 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 mẹ. Wa eva mu ẹ, rhunmwuda wa fọ ma. Wa fọ ma, te wa lọ kpọkpọ. Samu. Ọ ma rẹn ne ọ mu ẹko nuẹn. Wẹ dọmwa ne ọ mu ẹko nuẹn. Aro eva vbe mu ẹko nuẹn wa. Uwu yẹn nọ, uwẹ si ebia, uwẹ si ebia wa. Wẹ, brother, I ma khẹke wẹ. Wẹ mu ẹko nia? Wẹ nọ? Wa di yu ẹ, ma vbe wẹ o. Tohan. Hey! Tohan, mẹ mu ẹko nuẹn wẹ. Mudia. Ah, ah. Ọ wẹ ima eva. Mẹ nẹ. Mẹ nẹ ọ wẹ. Ba ka sẹ nẹ a. Ẹ o. Ẹ o, problem ni rọ ruan wa yi. Ẹ o, no, no, no. Samu, Samu, Samu. No, they are not Tanase. You only be valid them. What is here? Ọ̀rọ̀ wa nọ. Gẹgẹ ifa mu enu wa ifu wa ifu wa kwa yọ nu. Okay. No, egbe mi na, okay, ni e. Agbọn dinmwi, Austin. Are. Awọ sunu yi. Ẹ o, Austin. I te kha vbe khian te a gu ẹ guan. But sokpan ọkpa ma gu ẹ ya zẹ. Agbọn na dinmwi gbe. Wọ khian ne agbọn na na dinmwi. Austin, so, wẹ gha ru itu ọma vbe gun ẹ. Awọ mwẹ ma ma sẹ wẹ. Wẹ ne ọ yi wẹ na, wẹ ne ọ yi mu ẹko nẹ o. Oghian ọba okhin, oghian ọba okhin, oghian ọba okhin. Austin, wẹ na wa vbe a mu itu ọmwa vbe gun mwẹ vbe hẹn. Wẹ ne ọ yi mu ẹko bu a die owa o, ọ ghi mẹ ma iwu, I ma mu ẹko nẹ. U ma mu ẹko nẹ? I ma mu nẹ. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Oghian ọba khin. Ẹ wẹ ọ tama ituan vbe body odor. Ẹ wẹ ọ tama mwẹ. A nene ituan yẹn na wa vbe zua, I ma vbe tama ọtiọnrẹn. Ọ kie nọ na, ọ kie nọ na. Ẹre uwẹ te jo rọ, u na ya khian. Ne irẹn te jo. Kai! Wẹ ọkpa yẹn wẹ ne ọ rhie emwi ne ọ rhie rrian. Ọ ka bọ wa danmwẹ, ọ wa do danmwẹ wẹ, ma ru wẹ, ọ wa do ẹki ne ọ ma ma na. I wa do aro ẹmwẹ Osamu, ne ọ wa do ya mu iku ima wa rria. Ọ ma i sikẹ gbe vbene ima ka ya gha ku. I ma vbene I ghẹ ekhọe. Dọtu zua na, ọ ma emwi ne u ya ru. Austin. Ọ ya ọmwa nẹ na, ọ wọ yan mọ. Wẹ. Ọ wọ yan mọ. Ọ wẹ ima yan mọ. Ẹ ma wẹ, wọ yan mọ. Wọ yan mọ. Ẹ rhie ọkha ọtiẹn dẹ. Wọ yan mọ. A kpannọ, a khian koko zẹ okugbe, rhie igho rre, mẹ rhie igho rre na koko wẹ. Ena wa danmwẹ vbọ, wẹ wẹ vbe ẹtin ni giẹgiẹ. Wẹ ne u wọ ọghẹrẹ, erriọ khian vbe a mu owẹ lele owa, khian vbe mu ẹko. Ẹ dẹgbe tẹ mwẹ ni, uwẹ. Wa lele mwẹ gbinna. Uwẹ vbe mwẹ tiẹn, a te, ne uwẹ ta na, ne uwẹ ta, a vbe tẹ, a vbe tẹ, a vbe tẹ. Ọ vbe wọ ọghẹ ọghọmwa, ọghọ ọghọmwa, ọ ma mu ẹko ne girlfriend ọghẹghẹ Osasua. Bun wẹ nọ. Ẹ? Ọ de ne okhuo vbe ta sẹ vberriọ, wọ yan mọ. Uwẹ, ẹ ta vberriọ ni, ẹ ta vberriọ ni. Wa tọ na, ọ sọnnọ mwẹ. Eni ma wẹ gba, u de ne uwẹ na do mu yan kpa. Wa lele mwẹ gbinna. Ọni sẹ o, ọni sẹ, I wa khama wẹ na. Gẹe, u rhie igho rre, mẹ rhie igho rre, a gba wẹ, a ma na wẹ, a gha si a re, a i si a re, ọ gha biẹ nẹ, ọ gha fọfọ, ọ gha ghomwẹ, ọ gha khuikhui, ọ gha wuẹ. Rhunmwuda mẹ vbe rẹn khuikhui, wẹ khuikhui, ọ wẹ khian ya nọ, ọ wẹ khian, ọ khian khuikhui. Ọ te sẹ vberriọ, ọ wọ ka kie ẹre, obun wẹ nọ, wọ rẹn, ikhuikhui, a ka suẹn, erọba mẹ lo ne a ma wẹ, mẹ ma lo egbe keka nẹ, mẹ rrie owa, obun uwa nọ. Wa rẹn, iwe next week ma, mẹ rrie Ẹdo.